Yang ni pơpĭ pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 1 mơ̆ng glông 26 truh pơ 38. Êlisabet gem tơblal tal năm, Khua Yang Adai pơđar yang hiam Gabriel nao pơ ha boh plơi čar Galilê, anăn Nazaret, truh pơ sa čô dra hơčih, djă kŏng laih tŏm sa čô rơkơi anăn Yôsep, mơ̆ng sang Đawit, hăng anăn dra hơčih anŭn Maria. Yang hiam mŭt hăng laĭ kơ Maria: Hơ̆k mơak bĕ, ơ bă kơ bưng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Maria hual kơthual yua kơ hiăp anŭn, hăng tơña amăng ñu pô, hơgĕt či laĭ tơlơi bơni anŭn. Hơnŭn yang hiam laĭ kơ ñu: Ơ Maria, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bưng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anai ih amra gem amăng tian ih, hăng tơkeng sa čô ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu Yêsu. Ñu amra jing yôm prŏng, amra hmâo anăn Ană Pô Kơtlông. Hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Đawit, ama mơdôn ñu. Ñu amra ngă pơtao sang Yakôb hlŏng lar. Rơnŭk ñu git gai ƀu hmâo đŭt ôh. Maria laĭ kơ yang hiam: Hiư̆m amra jing tơlơi anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Yang hiam laĭ glaĭ kơ ñu: Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdrưh Pô Kơtlông amra pơtŭ ui ƀơi ih. Yua anŭn pô tơkeng rai mơ̆ng ih jing pô mơyang, hmâo anăn Ană Khua Yang Adai. Anai Êlisabet gŏp djuai hăng ih, ñu gem laih mơ̆n sa čô ană đah rơkơi kơplah tha rơma laih. Hăng blan anai jing laih blan tal năm kơ ñu. Ñu pô arăng laĭ bơnai plao. Kơyuadah hăng Khua Yang Adai ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ôh ñu ƀu dưi ngă. Hơnŭn Maria laĭ: Anai kâo pô ngă na Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Laih anŭn yang hiam lui ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua Adai. Samơ̆ hrơi Khua Adai anăp anai, khul jơnum ƀing ta pơpŭ pơyom kơ amĭ añŭ bơnga hiam. Yuan laĭ mẹ Mân Côi, lễ Mân Côi. Anŭn yơh añŭ bơnga hiam. Hăng añŭ bơnga hiam anai jing yôm biă mă. Kơyuadah amăng tơlơi iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam, ƀing ta hơdơr glaĭ kơ bruă Yêsu Khua Ană Ama Adai jing mơnuih. tŭ añ djai tơnap ƀơi kơyâo bơrơkal, hăng hơdip glaĭ. Ama Adai pơpŭ brơi prŏng yŏng brơi glông kơ Ñu ngă Khua dŏ gah hnuă Ama Adai, kiăng kơ tuh trŭn brơi kơ ƀing ta Jua Adai. Yua anŭn yơh, tơlơi anŏ lơ̆m ta iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam, lơ̆m ta pơmĭn hơdơr kơ dŭm bruă Yêsu Khua, kơtuai jơlan Yêsu Khua, kơtuai hơdră bruă Ama Adai pơmĭn kiăng kơ pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Bơ̆ng ai pơtlaih. Bơ̆ng ai pơtlaih anŭn jing Ñu brơi kơ ta Jua Adai, kiăng kơ ta hơdip tui Jua Adai. Ƀu hơdip tui jua lŏn, jua mơnuih dơ̆ng tah. Yua anŭn yơh, anŏ tơlơi anŭn kah jing tơlơi pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Hơdip tui Jua Adai. Hơdip tui Jua Adai anŭn kah hmâo tơlơi hơdip mơyang. Hơdip tui Jua Adai kah jing hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀu hmâo Jua Adai, ta ƀu jing gơ̆t gơ̆t ôh. Yua anŭn Yêsu Khua tŭ añ djai tơnap, hơdip glaĭ, kiăng kơ brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Ñu čơkă tŭ Jua Ama Adai ƀuăn, hăng tuh trŭn brơi kơ ƀing ta. Ta jing pơñŭ amăng Jua Adai. Tui ơi Paulô laĭ laih amăng hră Rôma, črăn 10, glông 9. Tơdah ih pơrơđah, ih pơhaih ƀơi amăng bah ih, Yêsu Kristô yơh Khua, hăng ih đaŏ gưt sĭt nik amăng lăm Khua Yang Adai pơhơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai, ih jing tlaih. Tui anŭn đôč jing tlaih. Yua anŭn yơh tơlơi anai jing tơlơi yôm phŭn amăng bruă Khua Yang Adai. Jing tơlơi yôm phŭn pơhmư̆ brơi kơ abih bang mơnuih. Yêsu Khua jing mơnuih, tŭ añ djai tơnap, anŭn yơh amăng tơlơi iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam, ta laĭ rơmam ta tơlơi mơak, rơmam ta tơlơi tơnap, hăng rơmam ta tơlơi ư ang. Yêsu Khua hơdip glaĭ, Ama Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông Ñu pơ adai, hăng Ñu čơkă tŭ Jua Adai kiăng kơ tuh trŭn. Amăng bruă ta kơkuh đaŏ, kơtuai thŭn blan ta, ta ăt pơpŭ pơyôm kơ dŭm bruă anŭn mơ̆n. Hăng tuč rơnuč anŭn jing hrơi Jua Adai trŭn rai. Anŭn yơh hăng tơlơi yôm prŏng amăng bruă iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam. Yua tui anŭn yơh ta pơpŭ hơdơr kơ Yêsu Khua jing mơnuih, añ kơ tơnap, djai, ngă Khua, kiăng kơ tuh trŭn Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh bruă yôm phŭn amăng tơlơi đaŏ. Amăng yua anŭn yơh bruă iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam anai jing yôm phŭn mơ̆n kơ ƀing ta. Amĭ Maria kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam yua anŭn. Tui anŭn yơh blan anai, blan 10. Anŭn yơh arăng anăn blan tŭ tă anai nă, arăng pơanăn anăn Khua Adai pơđar nao. Anŭn jing blan hmâo kah hăng tơlơi Yuan ta laĭ tháng thừa sai. Hlâo adih ta laĭ blan amĭ añŭ bơnga hiam, tháng mẹ Mân Côi. Samơ̆ tŭ tă anai hmâo anăn phrâo. Yua kơ tơlơi phŭn kiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă bruă Ama Adai pơtlaih jing hmâo amăng tơlơi iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam. Yêsu Khua jing mơnuih, Yêsu Khua nao tŭ añ djai tơnap, Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ, Ama Adai pơpŭ brơi prŏng yom brơi glông kơ Ñu, brơi Ñu ngă khua abih tih. Ñu ngă khua kiăng kơ tuh trŭn Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, djŏp mơta tơlơi anŭn jing hmâo amăng tơlơi iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam. Ta iâu laĭ hrŏm hăng amĭ Maria kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai, tơdah ta pơđŏk amăng hră Bruă Kơnuă črăn 1 anŭn. Anŭn iâu laĭ hrŏm hăng amĭ Maria, kơnang ƀơi amĭ Maria, kiăng kơ dưi čơkă tŭ djŏp bơngai, khul jơnum mơyang, ƀuăn brơi kơ ƀing pô iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Bơni kơ Yêsu Khua Ama Adai, bơni kơ Pô Jua Adai, bơni kơ amĭ Maria, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta. Yang ni pô pơpŭ pran jua.